Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбырты абон эфиры. Уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Депутаттӕ фыццаг бакасты райстой ахуырады фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй законопроект. Президент Хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта Стыр Фыдыбӕстон хӕсты фӕсчъылдымы ветеран Уалыты Лидияйы. Ӕххӕст ӕрцыд цӕрджыты фӕндон, Ленингоры районмӕ ӕрластой газ. Абон сессийы депутаттӕ сразы сты Евразиаг экономикон цӕдисы барад Уӕрӕсейы таможнӕйы къабазы закъонад нӕ республикӕйы территорийыл архайыны фӕдыл законопроектыл. Афтӕ ма райстой ахуырады фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй законопроект, уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Боны фӕткы уыд дыууӕ сӕйраг фарсты. Депутаттӕ ӕркастысты Евразиаг экономикон цӕдисы барад ӕмӕ архайд Уӕрӕсейы Федерацийы закондӕттынады нӕ бӕстӕйы таможнӕйы къабаз ӕрбиноныг кӕныны законы проектмӕ. Доклад бакаст хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ чысыл амалиуӕгады парламенты комитеты сӕрдар Гуезерты Арсен. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ закъон бар ратдзӕн Хуссар Ирыстоны таможнӕйы службӕйӕн ног автоматизацигонд системӕ, программон фӕрӕзтӕ ӕмӕ технологитӕм рахизыны фадат. Кроме обеспечения дальнейшей интеграции таможенных органов Республики Южная Осетия и Российской Федерации, необходимо принятие закона Республики Южная Осетия, действие права Евразийского экономического союза и законодательства Российской Федерации в сфере таможенного регулирования на территории Республики Южная Осетия. Депутат Санахъоты Давиды бацымыдис кодта, зӕгъгӕ, ацы закъон ист куы ӕрцӕуа, уӕд таможнӕйыл цы уӕзласӕн системӕ стӕй паддзахадон фиддонтыл бандавдзӕн ӕви нӕ. Фарстӕн дзуапп радта экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат. Ставки пошлины, они не изменятся? Они не изменяются, и более того, в статье 2 и 3 эти вопросы отрегулированы, они будут устанавливаться правительством, а то есть мы на эти ставки не переходим. Правительство будет ровно так же, как и раньше, утверждать эти ставки, и они пересматриваться не будут. Депутаттӕ иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй сразы сты ацы законопроектыл. Парламенты радон сессимӕ ма рахастой ахуырады фӕдыл республикӕйы законы проектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект. Парламенты ахуырад ӕмӕ зонады комитеты сӕрдар Уӕрӕгаты Инал куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй проектмӕ ивындзинӕдтӕ хӕссынц фыццаджыдӕр уымӕн, цӕмӕй законы нормӕтӕ ӕркӕной юридикон-техникон нормӕтӕм. Также образовательные программы высшего образования реализуются на основе образовательных стандартов, утвержденных образовательными организациями высшего образования самостоятельно. То пункт 8 статьи 12, предусматривающий разработку образовательных программ организации, осуществляющими образовательную программу по имеющим государственную аккредитацию образовательных программ в соответствии с государственными образовательными программами. Ахуырады министр Джиотарианна бахаста фӕндон, цӕмӕй ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕуа законы проектмӕ. Дзырд сӕ цӕуы экстернон системӕйы ахуырады фӕдыл. Согласно этого закона, экстернат имеет право быть в наших образовательных учреждениях. Было время, когда экстернат был запрещен. Согласно нового закона, экстернат разрешается. И вот та формулировка, которая есть сегодня в данный момент в законе, она абсолютно такая же, как и в законе Российской Федерации. И согласно этого закона порядок организации экстерната предоставляется самим образовательным учреждениям. Мы же предлагаем не соглашаться убрать эту формулировку и оставить за Министерством образования возможность разработки вот этого порядка. Парламенты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ законмӕ ивындзинӕдтыл хъӕуы бакусын, уымӕ гӕсгӕ ахуырады фӕдыл законы проектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл законы проект депутаттӕ ӕвӕрццагӕй райстой сессийы фыццаг ӕркасты. Уый фӕстӕ депутаттӕ ӕркастысты алыхуызон фарстытӕ. Ӕхсӕнады нӕ сабыр кӕны Хуссар Ирыстоны цӕрджыты мобилизаци кӕныны фарст. Уымӕй уӕлдай ма Дӕллаг Зӕрӕмӕджы таможнӕйы пункты ӕвӕрд ӕрцыд сидӕн гӕххӕттыты пункт. Уыцы хабар цӕрджыты стыхсын кодта ноджы тынгдӕр. Раздӕр президент Гаглойты Алан фӕсарӕны хъуыддӕгты министрадӕн бахӕс бахӕс кодта Уӕрӕсейы минӕварадмӕ фыстӕг арвитын, цӕмӕй уыдон лӕмбынӕгдӕр бамбарын кӕной сывзӕргӕ уавӕр. Ацы фарстӕн дӕр парламент райста дзуапп. Посольство Российской Федерации свидетельствует свое уважение Министерству иностранных дел Республики Южная Осетия и в связи с указом президента Российской Федерации об объявлении частичной мобилизации Российской Федерации от 21 сентября 2022 года имеет честь сообщить следующее. В соответствии с постановлением правительства Российской Федерации от 27 ноября 2006 года за номером 719 об утверждении положения в воинском учете. Граждане Российской Федерации, проживающие за границей, не подлежат призыву на военную службу при частичной мобилизации. На эту категорию граждан распространяются следующие требования. Граждане, постоянно проживающие за пределами Российской Федерации, не подлежат воинскому учету в военных комиссариатах, органах местного самоуправления и организациях. Граждане, подлежащие воинскому учету, обязаны сняться с воинского учета при выезде из Российской Федерации на срок более 6 месяцев и встать на воинский учет в двухнедельный срок при возвращении. Депутат Санахъоты Дауыт бахаста фӕндон, цӕмӕй ацы фарстыл ӕрдзурой Цӕгат Ирыстоны депутаттимӕ дӕр. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ ам фылдӕртӕ базурын мӕнӕ нӕхи хистӕртӕ, республикӕ Хуссармӕ Цӕгаты хистӕртӕ. Кӕд хъӕуы парламенты хсӕн, давай парламенты хсӕн дӕр ауазӕм ацы дискуссиятӕ, цӕмӕй растдӕр куыд афтӕ саразӕм. Сессийы ма дзырд цыд зӕронд хидыл. Парламентмӕ ӕрбацыдысты зӕронд хид бахъахъхъӕныныл чи дзуры, уыдон. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ экспертон документты ис рӕдыдтытӕ. Парламенты сӕрдар уынаффӕ бахаста, цӕмӕй ацы проблемӕйыл ӕрдзурой религи, культурӕ ӕмӕ массон информацион фӕрӕзты парламентон комитеты ӕмӕ дзы хайад райсой ныхмӕвӕрд позицитыл дзурджытӕ. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Гаглойты Ацӕмӕз, Куымӕридты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕсчъылдымы ветеран Уалыты Лидия сыххӕст нӕуӕдз азы. Уый цытӕн ын паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта ӕмӕ схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Рӕбинаг сӕзынгтӕн стултешауод уӕ фыдӕбонӕн алыхатт дӕр аргъ кодта мӕ йын аргъ кӕнӕн. Мӕ ма уӕ бӕрӕгбонӕн дӕр, уӕ гуырӕнбонӕн дӕр указ фыст ӕрцыд, мӕн бар раттут, цӕмӕй нӕ хорзӕх йӕхи сӕумӕ фӕхӕццӕ кӕна. Президент Гаглойты Алан хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта фӕллойы ветеран Стыр Фыдыбӕстон хӕсты фӕсчъылдымы ветеран ӕмӕ Советон Гуырдзыстоны сгуыхт дохтыр Уалыты Лидияйы. Уый банысан кодта йӕ гуырӕнбон сыххӕстыл 90 азы. Уалыты Лидия бахаста Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинады райрӕзтмӕ егъау хайбавӕрд. Уый бирӕ азты цӕсгомджынӕй лӕггад кодта не мбӕстӕгтӕн ӕмӕ йын уый тыххӕй паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта йӕ ӕнувыд архайды ӕмӕ цӕсгомджын куысты фӕстиуӕгӕн. Ашы поколение шы категориятӕй хъуыды кӕны, шы категориятӕй шы ныхӕстӕй у сӕ бон зӕгъын сӕ хъуыды. Ӕвӕццӕгӕн уымӕн рӕстӕг хъӕуы мӕ ӕз та, цӕмӕй фӕсӕрой, цӕмӕй сорд росӕуой, ме мстӕй сорды бӕрзӕндтӕй дӕлӕмӕ кӕсой, ме афтӕмӕй журой. Стыр бузныг уын, нӕниз нын ут! Ӕнӕниздзинады габазӕн Уалыты Лидия йӕ цардӕй снывонд кодта 67 азы. Куыста терапевтӕй, стӕй та бирӕ азты Къуайсайы медсанчасты сӕйраг дохтырӕй. У фыццаг категорийы дохтыр. Президентимӕ ныхасы рӕстӕджы радзырдта йӕ уӕззау хӕстон ӕмӕ фӕсхӕст рӕстӕджы куыст ӕмӕ цардыл. Я рада, что у меня такой президент. Я не ожидала такого внимания. Мӕнӕн дӕр ницы хъаджджын дӕн. Большое спасибо, Алан Эдуардович. Я тебе желаю удачи, порядочнее, честнее. Ӕмӕ хуыздӕрджыниши сӕрды рӕстдзинадӕй хуыздӕрджыниши везде и всюду пригодится это. Везде и всюду. Дзӕбӕх мын ут. Фембӕлды кӕронбӕттӕны паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр уӕлдай хъусдард кӕй здахдзӕн Фыдыбӕстӕйӕн лӕггад кӕнынӕн йӕхи чи снывонд кодта, уыцы гоймӕгтӕн. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы цӕрджытӕн баххуыс кӕныны фӕдыл поселокмӕ ӕрластой газы цистернӕ. Ныр цӕрджытӕн пъӕра газ ӕлхӕныны тыххӕй нал хъӕудзӕн Цхинвалмӕ цӕуын. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Ленингоры районмӕ аластӕуыд газ. Ӕцӕг районы централон газифтонгад нӕй, фӕлӕ бирӕ рӕстӕг цы газы цистернӕйы хӕдтулгӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сӕм ныххӕццӕ. Нырмӕ районы цӕрджытӕ сӕ газы баллонтӕ ластой горӕт Цхинвалмӕ, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, газы ласыны нормӕтӕ дӕр ӕххӕст нӕ цыдысты. Уый та ӕрвылхатт дӕр ӕвзӕрын кодта тӕссагдзинад, фӕлӕ ацы зындзинӕдтӕ ныр фӕстийӕ аззадысты. Цъинагармӕ ластой, фӕндагыл машина спырхи, ахӕм случай дӕр нӕ уыди. Ай та мӕ тынг доступный, удобный. Ӕрцыд дӕр бахастай, дӕ баллонмӕ заправка кодтай. Мӕ у тынг удобный. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ, хицауад сӕ цӕрӕнбон бирӕ сты. Нӕ, нӕ район автор кастысты. Мӕ нӕ главайы номӕй. Газ кӕй хъуыд, уыцы цӕрджыты нымӕц егъау уыд абон. Баллонтӕ дзаг кодтой радгай уавӕр хынцгӕйӕ. Уый нысанӕн сӕрмагонд адӕймаг рацыд ӕдасдзинады ахуыртӕ. Ӕз мӕхуыдтӕг кусын рестораны хицау, алы къуыри дӕр Чъребамӕ цыдтӕн, мӕ заправкӕ уым кодтон. Мӕнӕ президент Гаглойты Алан Эдуардович, фидармӕ дзӕбӕхат, стыр бузныг сын, уӕлахизмӕ нын дзӕбӕхат нӕ районы хицау Алиевты Лалгуйсӕрдыгӕй ӕмӕ иууыл бузныг кӕнынц, нӕ район бузныг кӕнынц, газ дзы нӕ уыди, цалдӕр азы мӕ фӕзынди газ. Стыр бузныг Алан Эдуардовичӕн, Иларион Руслановичӕн, кӕй нӕм фӕкастысты, кӕй бахастой сӕ зӕрдӕмӕ нӕ тыхст проблемӕтӕ. Ма абоны боны мын цӕг праздник адӕмӕн сӕ къух фӕрӕвдз кодтой мӕ сӕ тыхстдзинад цъус сулӕфыдысты. Ленингоры администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларионы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрвгъуыз ӕртаг районмӕ хъуамӕ баластаиккой дзӕвгар раздӕр, фӕлӕ йӕ организацион моменттӕ бацахстой бирӕ рӕстӕг. Нырӕй фӕстӕмӕ автоцистернӕ иудадзыгдӕр ласдзӕн газ, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр сфаг уа ӕмӕ районы цӕрджытӕ хъуаг нал ӕййафдзысты пъӕрагазӕй. Чи газы машинӕйы тыххӕй та сын ныфс бавӕрдтон, что районӕн уыджын йӕхи машинӕ, йӕхи транспорт. Мӕ газ исыстут ам бынатӕй. Мӕ райдыдтон йӕ агурын ацы машинӕйӕн, ссардтон ӕй Чечняйӕ, ссалсӕг мын ӕй кодтой алцыдӕр дзӕбӕхӕй. Нӕ президент Эдуард Дович бафыста йӕ аргъ машинӕйӕн, мемӕ ӕркодтам абон районмӕ. Районы сӕргълӕууӕг ма ныфс ӕвӕрдта, зӕгъгӕ, ӕркӕсдзӕнис поселочы бынӕттон автозаправкӕмӕ цы ртаг цӕуы, уый ӕргътӕм дӕр. Ныронгӕй уӕй кӕнынц бирӕ зынаргъдӕрӕй горӕт Цхинвалмӕ абаргӕ. Мӕнӕ нефтебазӕйы заправка ис арендӕйы. Мӕ хъуамӕ райстаин районмӕ, цӕмӕй горӕты саргъ у бензин у саргъыл, уымӕн ӕмӕ частниктӕ исынц 60 рубле. Мӕ загъта, кӕмӕ ис арендӕйы, уый декабрмӕ йын ис арендӕйы договор. Мӕ домӕ мӕхӕдӕг кусын кӕнджынӕн. Мӕ уӕлӕйӕрын кусын кӕнӕуи нымӕуозы, фӕлӕ махӕн нӕ хъуыды ис афтӕ, цӕмӕй нӕхӕдӕг районӕн саразӕм уже йӕхи заправка. Мӕнӕ прямо нефтебазӕйы ласдзыстӕм ардӕм, ӕмӕ уым куыд у аргъы, афтӕ уыджын районы дӕр бензин аргъ. Ӕввахс рӕстӕджы Цъинагары комбӕстӕм дӕр ацӕудзӕн газы машинӕ. Чысангоммӕ пъӕрагаз кӕй ласынц, уый у президент Гаглойты Аланы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дыууӕ мӕйы размӕ райдыдтой Гуфта Къуайсамӕ фӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уый бахъыгдард тӕрккъӕвдаты фӕстиуӕгӕн. Куыстытӕ кӕд фӕуыдысты, уый фӕдыл у народон ӕрмӕг. 2012 азы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд Гуфта-Къуайсайы фӕндаг, йӕ дӕргъ у 44 километры. Азы фыццаг ӕмбисы тӕрккъӕвдатӕ кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн раивылд Пацъайы дон ӕмӕ цалдӕр раны бафхӕрдта фӕндаджы фӕрстӕ. Дон йӕ цыды фӕндаг аивта ӕмӕ тӕссаг уыд, цыбыр рӕстӕгмӕ фӕндаджы асфальт дӕр кӕй скалдаид. Маноше форсиугӕр дон бахордта, уӕлиауӕн дон кӕйӕнгты ссыди, мон фӕндаг бахордта. Мӕ дыууӕ мӕйы размӕ райдыдтам кусын, нымал къул самадтам бынийӕ. Мӕ йын райдыдтам изӕр кӕнын, ӕсы куыст кӕнӕм. Дыууӕ ран бахордта, иу дӕллаг фарс, иу та мӕнӕ ам. Мӕ иу мӕйы дӕргъ бынийӕ къул фӕмадтам, мӕ самадтам, интӕ райдыдтам изӕр кӕнын гравилӕй. Гравил исӕмала донӕй. Ардӕм ӕй ласӕм мӕ уӕлийӕ бынмӕ калӕм. Бынийӕ бульдозер раст кӕнӕм ӕмӕ цымыйас кӕнӕм иннӕ фӕндагимӕ фӕстӕмӕ. Мӕсты асфальт кӕнджыстӕм, маджы парапеттӕ фӕстӕмӕ сывӕрджыстӕм. Дыууӕ мӕйы размӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой рывнӕлдта ӕрдзы фыдаудӕттӕ аиварс кӕнынмӕ. Куыстытӕм рывналыны хӕдразмӕ уал ӕнӕмӕнгӕй уыд донвӕндаг аивын ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ техникӕ рывнӕлдта йӕ куыстмӕ. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстой уӕззау ӕмӕ тӕссаг уавӕрты, фӕлӕ уӕддӕр куыст иу бон дӕр нӕ фӕкъуыхцы. Кусджытӕн стыр бузныг ацы опасный участокы кӕй кусынц. Мӕ зӕрдӕ сӕм ӕхсайын байдыдта тынг зын уавӕрты кусынц. Мӕ иу хатт дӕр ма куыстӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ уи. Мӕнӕ дӕллаг фарс кӕс, уый дӕр тынг зын аразӕн уыди. Биноджы зындӕр участок уыди. Кӕрӕдзи страховка кодтой, ахӕм зынджы уыди, мӕ бетон кодтой, уый дӕр тагъд рӕстӕджы асфальтгонд ӕрцӕуджын уыцы участок. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг куыстытӕ фӕуыдзысты мӕйы кӕронмӕ. Фидӕнмӕ та нывӕстмӕ гӕсгӕ цалцӕг кӕндзысты Цхинвал-Ленингоры фӕндаг. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Гениалон фыссӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон банысан кодтой Дзауы районы дӕр. Уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, ӕрдзырдтой поэты биографийыл. Дзауы районы банысан кодтой ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Районы культурӕйы хайады дӕлбаруӕвӕг Централон библиотекӕйы кусджытӕ поэты номыл мадзал ауагътой поселочы йӕ цырты размӕ. Дидинтӕ сӕвӕрыны фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дзырдтой фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, кастысты йын йе мдзӕвгӕтӕ. Нет, друг мой, никогда. Чем тягостнее изгнание, чем дальше я от вас, чем бессердечный враг, тем слаще и милей мне грезится свидание со всем недорогим в родных моих горах. Дзауы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыры хайады минӕвӕрттӕ хуынд ӕрцыдысты Уанелы хъӕумӕ. Поэты цырты раз районы сывӕллӕтты аивӕдты хӕдзар ӕмӕ Дзауы скъолайы ӕртыккаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕ банысан кодтой аивадон изӕр. Нӕ рагон фӕццӕг, нӕ зонӕ бӕгуы, мӕ хуры чысыл, куыд рӕсугъдтӕ куы. Бынайӕм дзуры, уындӕй дӕ цуры, уындӕй дӕ цуры, дӕ фӕхъхъау фӕу, кӕмӕй раппӕлон. Уазджытӕ ӕрдзырдтой, куыд ахсджиаг у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной ирон адӕмы ирддӕр гоймӕгты сфӕлдыстад. Ацы фадыджы фылдӕр бӕрн хауы ахуырады къабазы кусджытӕм, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг уарзын кӕной сывӕллӕттӕн. Тедеты Роза, Бететы Лариса, информацион рауагъд абон. Абон йӕ райгуырӕн боны цытӕн арфӕтӕ исы адӕмон артист, театр ӕмӕ кинойы актер Пӕрӕстаты Дмитрий. Уымӕн йӕ курдиат зындгонд у республикӕйы ӕддейӕ дӕр. Уый ахъазыд бирӕ цымыдисон рольтӕ. Бирӕ уарзынц аивадуарзджытӕ. Абон йӕ фӕндзай азы юбилей нысан кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, театр ӕмӕ кинойы актер Пӕрӕстаты Дмитрий. Зындгонд актерӕн йӕ юбилейы цытӕн раарфӕ кодта республикӕйы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Министр банысан кодта, актер кӕй у нӕ бӕстӕйы курдиатджындӕр артисттӕй сӕ иу. Йӕ ном зындгонд у канд паддзахад Аланийы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Человек такого масштабного таланта мог, наверное, прославиться на весь мир. Еще не вечер. Повезло, ему не повезло, но зато повезло Южной Осетии, зато повезло культуре Южной Осетии, повезло нашему театру, что у нас есть такой артист. Спасибо большое. Артист самой высшей пробы. Я с удовольствием тебя поздравляю, мой дорогой, с юбилеем. Министрады номӕй республикӕйы культурӕйы сӕргълӕууӕг юбилярӕн радта арфӕйы фыстӕг ӕмӕ йын балӕвар кодта зӕрдылдарӕн презент. Уый ма фӕндон бахаста актеры юбилей драмтеатры сценӕйыл банысан кӕнын. Артисты юбилей алхатт хъуамӕ уа сценӕйыл, алхатт дӕр йӕ юбилей хъуамӕ ӕртымбыл уой йӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ, йӕ аивадӕн табугӕнджытӕ, чи йӕ уарзы, чи йын кад кӕны. Ды махӕн стыр кадаккаг артисттӕ. Ӕмӕ дын уӕд дӕ юбилей хъуамӕ сценӕйыл дӕр банысан кӕнӕм. Это посыл руководству театра, а мы станем рядом. Актер ӕмӕ раарфӕ кодтой культурӕйы министрады кусджытӕ, йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ. Юбиляр бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ арфӕйаг ӕмӕ уарзӕгой ахасты тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр йӕ архайдӕй кӕй рухс кӕндзӕн йӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Шалом ӕмӕ тыхтӕ исывӕд мӕ кусджынӕн. Буду вас радовать всегда. Джебех мӕм фидар уталхаттӕ. Нӕ ниссани главный сардӕфсӕста иумӕ вӕм. Пӕрӕстаты Дмитрий райгуырд ӕстӕсӕм октябры 1972 азы. Актеры дӕсныйадыл фӕцайдагъ, скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Активонӕй архайдта скъолайы хӕдархайгӕ къордты, алыхуызон спектакльты ӕмӕ мадзӕлтты. 1994 азы каст фӕци Щепкины номыл театралон ахуыргӕнӕндон. Уый фӕстӕ хъазын райдыдта Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Курдиатджын актер ссис Хуссар Ирыстоны драмон театры уарзондӕр актертӕй сӕ иу. Йӕ театралон куыстыты хсӕн ис Шекспиры пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Виндзорские насмешницы» Слендер, сывӕллӕтты аргъау «Тӕрхъусы амонды рувас». Спектакль «О нана, окно покойника» та сӕххӕст кодта сӕйраг роль. Афтӕ ма бирӕ ӕндӕр цымыдисон фӕлгонцтӕ. 2014 азы Пӕрӕстаты Дмитрий равзӕрстой парламенты депутатӕй. 2010 азы актерӕн уыд дебют кинойы дӕр. Сӕххӕст кодта режиссер Александр Аравины ӕфсӕддон боевик «Решение о ликвидации» сӕйраг ролтӕй сӕ иу. Афтӕ ма актер хъазыд уӕрӕсейаг сериалты «Тайная стража», «Смертельные игры» ӕмӕ «Солдаты». Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Спорты галуан Олимп-ы скъолаты хсӕн ленккӕнынӕй уагъд ӕрцыд ерыстӕ ахӕм номимӕ «Ленкӕн немӕ, ленкӕн махау, ленкӕн махӕй хуыздӕр». Ерысты фӕстиуджыты тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Фӕндзай метры дӕрддзӕгмӕ ленк кӕнынӕй ерысты хайад райстой горӕт Цхинвалы скъолатӕ. Ӕдӕппӕтӕй 187 ахуыргӕнинаджы фӕндзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ. Индивидуалон фыццагдӕрты рамбылдтой 14 комплект хорзӕхтӕ. Неофициалон командон хыгъды фыццаг бынат райстой гимназ Альбионы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕхсӕз сыгъзӕрин, ӕртӕ ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы. Дыккаг бынат райста ӕхсӕзӕм скъола цыппар сыгъзӕрин ӕмӕ ӕртӕ ӕвзист майдан рамбулгӕ. Ӕртыккаг бынат та райста дыккӕгӕм скъола дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы рамбулгӕ. Командӕты хсӕн ерысты фыццаг бахӕццӕ сты Альбионы ахуыргӕнинӕгтӕ, стӕй дыккӕгӕм скъолайы минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕртыккӕгтӕ та уыдысты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Ленкӕныны федерацийы къухдариуӕгад банысан кодта хайадисджыты хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ физикон хъомылады ахуыргӕнджытӕн, афтӕ хорз кӕй кусынц семӕ уый тыххӕй. Федерацийы президент ма ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы республикӕйы районтӕ ӕмӕ горӕт Къуайсайы дӕр кӕй фӕзындзӕн ленкӕнӕн бассейнтӕ ӕмӕ уыдон дӕр кӕй ӕрбаиу уыдзысты ерыстӕм. Кокойты Анжела, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та авд, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та авд, изӕры уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та авд, изӕры уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та аст, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та фараст, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.